Sebentar, Julia. Oke. Tentang hari ini kita bahas dulu plural ya. Iya. Oke. Jadi setiap kata benda itu nomen yang memiliki artikel der didas itu kan bentuk singularnya der didas. Kalau bentuk pluralnya pasti dia jadi di. Tapi tidak semua memiliki bentuk plural. Nah, bisa buka buku Ubungsbuch halaman 16. Halaman 28. Contohnya begini. Bentuk singularnya das Hobby. Lalu itu das Hobby, strip S ya. Nah, S-nya ini merupakan endung dari nantinya yang plural. Kan jadinya nanti jadi di hobbies. Di hobbies gitu ya. Begitu pula yang das Buch. Nanti endung pluralnya jadi di Bücher. Ya. Lalu contoh lainnya ini di samping kanan ada die Handwerkerin. Itu kan bentuk feminimnya die Handwerkerin. Kalau yang bentuk maskulinnya der Handwerker. Kalau bentuk pluralnya die Handwerker. Handwerkerinnen. Ya, pakai nen di belakangnya. Gitu. Lalu bisa kita lihat ini yang ada strip-strip endung e, n, nen, s. Nah, itu adalah bentuk pluralnya. Tapi kalau yang nggak ada, itu berarti ya, kenapa? Di komputer nggak ada endungnya. Iya, karena nggak ada endungnya, berarti dia cuma berubah apa ya? Oh, dia tidak ada bentuk pluralnya. Di komputer aja. Iya, jadi tetap di komputer ya. Bisa coba kita lihat ya di sini. Iya, kalau yang tidak ada website yang kemarin saya berikan tentang artikel itu, nah itu nanti bisa membantu juga. Nah, lalu tadi yang komputer itu karena dia tidak ada apa ya, endungnya di sini di belakang cuma strip aja, berarti dia hanya berubah jadi di komputer. Gitu. Lalu yang dilute ada di dalam kurung P itu ya. apa? Kayak der football banyak di dalam SG. Itu adalah PL adalah plural, SG singular. Oh. Iya. Itu lalu untuk mengidentifikasi ending dari sebuah bentuk plural memang masih sulit, maksudnya cara satu-satunya itu dihafal gitu ya, karena
memang banyak bentuknya dan karena kan pasti katanya beda-beda gitu ya. Nah, tapi ini ada sedikit contoh namanya. Nah, ini adalah contohnya. Plural dengan endung e. Biasanya yang pakai endung e itu kalau yang nomen maskulinnya endung belakangnya ini. Ini ya. Begini. Terlihat nih contohnya der Ingenieur gitu kan. Endung belakangnya singular EUR gitu ya. Nah, nah ini kan singularnya. Nanti pluralnya ketambahan endung e. Jadi di engineering gitu ya. Ini ada endung e-nya di sini. Nah, saya coba tidakkan. Seperti ini contohnya ya. Endung belakangnya ada lagi yang endung belakangnya ih seperti fetish ini. Nah, nanti saat dia jadi plural ketambahan endung e ini ya, silakan. Begitu pula nanti yang endung-endung lainnya seperti contohnya ini. Kalau dari nomennya maskulin dan feminim bersuku kata satu, huruf vokal pertamanya a, o, u, nanti bentuk pluralnya berubah jadi umlaut. Seperti ini di Luft. Kan U-nya merupakan huruf vokal. Nah, Yang saat ada dia jadi umlaut ya iya, rata-rata. iya betul. Nah, bentuk pluralnya jadi di Luft seperti itu ya. Ini begini. Seperti juga yang contohnya der Baum. Berarti jadi huruf huruf apa namanya? Huruf vokal pertamanya kan A di kata Baum. Ah, Ya, ya. makanya dia jadi di Boime gitu ya. Ini. Lalu ada juga nanti kalau yang namanya netral dengan endung is, huruf konsonan akhirnya jadi double. Das Ergebnis, pluralnya di Ergebnisse. Jadi double apa namanya? SE. Seperti itu. Ada lagi contohnya yang dasyar. Dasyar nanti pluralnya jadi diare. Karena endungannya tadi E kan, yang atas itu. Lalu ada lagi yang endungnya EN. Ini buat yang kata nomennya memiliki endungan ini. Begini. Bentuk singularnya der Docen. Nanti kalau bentuk bentuk femininnya didocentin. Bentuk pluralnya menjadi didocenten. Itu. Nah, apa bisa dipahami, Bu? Bisa dikirim ke Google Drive ya. Mungkin nanti kita di print karena kan yang kemarin kita tulis di dasnya kan antara feminim, maskulin dan netral. Ya, Sedangkan penamaan plural kan baru dites kemarin pun kan kita masih kerepotan apa perubahannya dari mana gitu, apa aja yang masuk plural. ya, Soalnya kan yang dites keluar duluan, sedangkan yang dipelajari baru menyusul gitu kan. iya. Masih bingung apa sih yang jadi romannya gitu kan. Karena di halaman 27 paling bawah kan singular and plural pun kan sedikit contohnya. Oh, oh, sebentar.
halaman 27. Yang paling bawah, nomen singular on plural Di Ubungsbuh ya, di Kusbuh halaman 27. 27. Cuma yang ENS atau itu tuh cuma sedikit. Oh iya, Kilometer, start, as, buh, sama outer. betul. Iya, memang hanya sedikit karena ini yang bentuk apa ya, lebih umum, yang lebih sering keluar, dan ini karena kemarin masuk ke dalam pelajaran, makanya contohnya hanya sedikit. Ini nanti materinya Kejebaknya akan, di situ karena kita belum udah keluar tes. iya benar. Nah, lalu ada yang ini seperti contoh yang paling terakhir, ini yang nggak semuanya ada bentuk pluralnya gitu ya. Contoh yang das ops ini dia hanyalah singular, dia nggak ada pluralnya, bentuk pluralnya. Lalu kalau yang plural pun dia nggak nggak ada endungnya lagi, jadi memang di altern aja seperti itu, tidak berubah, tidak ketambahan endung apa-apa gitu. Untuk materi ini nanti akan saya share seperti biasa. Masih ada yang mau ditanyakan, Bu? Nanti aja itu minta ke Google Drive biar dipelajari lagi gitu. Iya. Soalnya kan kita ngejar waktu, ini setiap halaman harus dipelajari. Iya, betul. Kalau gitu sekarang kita lanjut ke kurs, Bu, ya. Iya. Di kurs, Bu, kurs, Bu, halaman 28. Ya. Oke, jadi di sini ada 5 gambar. 5 gambar mengenai Hamburg. 5 gambar yang ada di di Hamburg gitu ya. Nah, lalu Bahnhof, apa sudah tahu artinya Bahnhof, Hafen, Konzerthaus, Kirche, das Rathaus? No. Bahnhof adalah stasiun kereta api. Terus kalau misalnya Hafen itu pelabuhan. Hafen ya. Ya. Ada contoh. Lalu kalau Fluss, bukan Fluss, Kirche itu gereja. Rathaus balai kota. Dan Konzerthaus itu gedung konser. Kalau berdasarkan gambar dan berdasarkan tadi artinya, ini gambar yang A itu kira-kira apa? Stasiun kereta. Ya, berarti Rathaus, Kirche, Konzerthaus, oder Bahnhof. Bahnhof. Kita Bahnhof. bacanya apa? Stasiun keretanya di mana? Kata-katanya mana? Ini Nggak ada ada di ya? bawah. Ada di bawah halaman 28 yang lesson C di tekste, yang B. Yang B. Ya, gitu. Lalu kalau yang A tadi Bahnhof ya. Bahnhof ya. Lalu kalau yang B, The Konzerthaus. ya, das Konzerthaus, betul. Lalu yang C, Der Hafen ya. Ya. Nomor 4. 4 Kirche. Kirche apa sih Kirche? Ya, Kirche itu gereja. Kirche. Ya, gereja. Rathaus. Ya, baru yang terakhir Rathaus ya. Nah, dari kelima gambar ini kan ada keterangannya gitu ya. Ada Bahnhofnya in 8 Stunden nach Warschau, in 6 Stunden nach München, in 5 Stunden nach Kopenhagen,
in 2 Stunden nach Berlin, seperti itu ya. Nah, lalu kita akan mendengarkan Huren. Sebentar. Hurennya 1, 2, 3, 4. Ini ya, saya putarkan Huren. Hmm. 1. Wir fahren jetzt durch den Hafen von Hamburg. 12.000 Schiffe kommen pro Jahr nach Hamburg. Die Schiffe fahren in 900 Städte, in 175 Länder. Der Hafen ist über 72 Quadratkilometer. Terdengar jelas? Oke. Nah, seperti yang tadi, dari suasananya dia benar-benar suasana stasiun kereta ya. Itu lalu cukup atau kita lanjut ke sound selanjutnya? Boleh. Oke, sebentar. Saya lanjutkan ya. 2. Auf Gleis 3 bitte zurückbleiben, der Zug fährt ab. 720 Züge fahren pro Tag von Hamburg in andere Städte. In 8 Stunden nach Warschau, in 6 Stunden nach München, in 5 Stunden nach Kopenhagen, in 2 Stunden nach Berlin. 450.000 Personen benutzen. Oke. Jadi ini yang Huren ini untuk menyocokkan dengan gambar-gambar di atas ya, teman-teman. Kan ada yang seperti tadi, in 8 Stunden nach Warschau, itu berarti yang mana nama tempatnya? Yang Bahnhof. Bahnhof, richtig ya. Oke, lalu selanjutnya yang nomor 3. 3. Willkommen im Rathaus von Hamburg. Das Rathaus ist über 120 Jahre alt. Das Rathaus ist 111 Meter breit, der Turm ist 112 Meter hoch. Im Rathaus gibt es 607. Oke, yang ini tentang Rathaus. Rathaus. Jadi, oke, selanjutnya 4. Die Kirche St. Michaelis ist das Symbol von Hamburg. In Hamburg sagt man kurz der Michel. Hier ist Platz für 2500 Menschen. Der Turm ist 132 Meter hoch. In 82 Metern Höhe ist eine Platte. Oke, kalau yang ini tentang Hafen kan? bukan. Tadi dia menyebutkan, coba satu kali lagi ya. 4. Die Kirche St. Michaelis ist das Symbol von Hamburg. In Hamburg sagt man kurz der Michel. Hier ist Platz für 2500 Menschen. Der Turm ist 132 Meter hoch. In 82 Metern Höhe ist eine Platte. Oke, 2 Meter. kenapa? Tentang Der Michel tadi. Der Michel tuh gereja. Gereja, ya, betul. Der Michel itu nama gereja di sana ya. Ya. Betul, Kirche, tapi nama gerejanya Michel. Seperti itu ya. Lalu, Ya, harus ini lihat ini. ya, yang terakhir, 5. Das Konzert beginnt in 5 Minuten.
Das ist der neue Star von Hamburg, die Elbphilharmonie. Ein paar Zahlen. 4,5 Millionen Besucher und 600 Konzerte im Jahr 2017. Wir fahren jetzt hinauf zur Plan. Oke. Yang terakhir adalah Konserthaus. Concerthouse, betul. Lalu karena ini sudah terisi semua, kita beralih ke bagian yang C. Yang bagian C ini titik-titik rampungnya diisi dengan angka. Angka yang bisa dilihat dari 5 keterangan di atasnya ini, 5 kotak di atas ini bisa dilihat dari situ ya. Oke, silakan dikerjakan. Untuk Reva, apa bukunya sudah datang? Sudah, Frau. Oh iya. Oke, teman-teman, bukunya Kursbuch halaman 28 ya. Halaman 28 sekarang mengerjakan yang bagian C. Oke, nanti kalau sudah dikerjakan, boleh menjawab. Dan Oke, Intan dan Reva sudah?
Bagaimana Reva dan Intan? Sudah? Belum? Itu 4:30. Intan sudah? Oke. Reva, gimana Reva sudah? Oke, kalau gitu silakan Bulia menjawab yang Rathaus, Intan yang Elbphilharmonie, lalu Reva yang Hafen ya. Rathaus, Über 120 Jahre alt dan 112 Ya, 112. 112 Meter hoch. Richtig. Oke, danke. Silakan Intan yang B. Ada kendala? Suara saya terdengar? Suara sayanya nggak terdengar? Oke, tapi Bulia dengar suara saya? Jelas? Clear, clear. Oh, berarti apakah Intan ada masalah sinyal? Kendalanya Intan boleh sampaikan di kolom chat. Kalau gitu, Halo. oh ya, Halo. halo. Oke. Oke, silakan Intan jawab yang Elbphilharmonie. Elbphilharmonie constant 100 60 euro im Jahr 2017 17 Konzert. Richtig. Ya, betul. Oke, danke. Silakan Reva yang Hafen. Halo, Reva. Ada kendala kah? Silakan jawab yang Hafen. Masih kurang mengerti, Frau. Kurang mengertinya di bagian mana? Tentang cara mengerjakannya atau Cara mengerjakannya, Frau. Oke, jadi cara mengerjakannya itu ini kan ada
garis kosong itu diisi dengan angka-angka. Seperti contoh yang Rathaus, Uber, 120 Jahre alt gitu ya. Jadi titik-titiknya diisi dengan 120. Lalu yang turmnya 112. Ini disesuaikan dengan data yang ada di atasnya. Di paling atas kan ada foto, lalu di bawahnya ada kotak lagi yang berisi keterangan. Itu diambil dari situ ya. Iya, Frau. Oke. Kalau gitu nanti Reva jawab yang Bahnhof ya, terakhir. Atau bisa jawab yang Hafen sekarang. Yang terakhir aja, Frau. Oke. Boleh berarti yang Hafen Bu Lia. Haben 100 Skiff pro Jahr fahren in 175 100. Noch einmal. 100 Skiff pro Jahr fahren in 100 Ya. 75 75 ya. ya, 70. Lalu tadi yang 12.000-nya bagaimana? Haven kilometer ya, skip ya, 12.000-nya tuh masuknya tuh 1000, uh, ribuan. apa langsung 1,000? Enggak, langsung 12.000. 12,000 ya. Ya. Jadi 12.000 Sifo 12,000. per Jahr. Ya, Betul. 12,000 Ya. di Proposal fahren in 100 nach 75. 75 ya. Ya, 175 ya. Ya. Oke, danke. Yang Michelle, boleh Intan? Ya, Michelle. Michelle platform 2500 mention to 100 Dreigen Meterhof. Betul, Oh, Dreisig. Dreigen. Ya. Dreigen. Ya, 132. Oke. Oke, danke. Reva tidak ada. Revanya kepental mungkin ya. Oke, kalau gitu silakan siapa mau menjawab yang Bahnhof? Bahnhof 720. 700. 720. Ya. 20 ya. Betul. Pro Tag in Funkstunden nach Berlin. In Nach Berlin. Zwei Stunden ya. Ya. Oke. Danke. Lalu dari halaman 2829 ini yang gambar-gambar tadi, apakah ada kata-kata yang ingin ditanyakan?
Kalau pemahaman ini sih sudah ada penjelasan lebih detail gambar sama nilai-nilainya, ukuran luas dan angka ya. Oke, berarti sudah paham. Kita lanjut ke halaman 30 ya. Di halaman 30 ada huren. Sebentar. Silakan disimak huren untuk 2A. Guten Tag. Zum Hotel Michel, bitte. Moin. Hotel Michel. Okay. Kennen Sie Hamburg? Nein. Na, das ist der Bahnhof. Ah ja. Und das hier rechts ist die Kunsthalle. Das ist ein Museum. Interessant. Und wie heißt der See? See? Das ist kein See, das ist ein Fluss. Der Fluss heißt Alster. Ach so. Und was ist das? Ist das eine Kirche? Nein, das ist das Rathaus. Ah ja. Hier ist eine Kirche. Das ist die Michaeliskirche. Wir sagen der Michel. Ah, sehr schön. Und da ist auch schon das Hotel. Das macht dann 13,70 €. Oke, terdengar jelas? Ya. Cukup satu kali atau lagi? Yang sering dibahasnya The Michel sama Rathaus. Ya, betul. Sebentar, tadi Intan satu kali lagi ya. Oh, oke. Reva juga ya. Ini satu kali lagi. Silakan disimak halaman 30, huren 2A. Guten Tag. Zum Hotel Michel, bitte. Moin. Hotel Michel. Okay. Kennen Sie Hamburg? Nein. Na, das ist der Bahnhof. Ah ja. Und das hier rechts ist die Kunsthalle. Das ist ein Museum. Interessant. Und wie heißt der See? See? Das ist kein See, das ist ein Fluss. Der Fluss heißt Alster. Ach so. Und was ist das? Ist das eine Kirche? Nein, das ist das Rathaus. Ah ja. Hier ist eine Kirche. Das ist die Michaeliskirche. Wir sagen der Michel. Ah, sehr schön. Und da ist auch schon das Hotel. Das macht dann 13,70 €. Oke. Bagaimana? Jadi tempat apa saja yang disebutkan oleh percakapan tadi? Konzerthaus, Rathaus, Kirche. Rathaus dan Kirche-nya betul. Yang karena ada konser. Rathaus, The Michel. Kalau untuk yang Konzerthaus tadi tidak disebutkan. Tapi untuk Rathaus dan Yang Kirche-nya terakhir lebih sama kenapa? lebih kentara ke Rathaus sama Kirche di akhir. Di akhir ya. Di situ disebutkan ada 4 tempat. Betul, 2-nya Rathaus dan Kirche. Lalu 2-nya lagi apa? Teman-teman? Boleh? Intan dan Reva. Bahnhof. Ya, Rifti, Bahnhof. Bahnhof. Satu lagi?
Plus. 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 Betul. Jadi ada yang disebutkan Bahnhof, Fluss, Rathaus, dan Kirche ya. Oke, jadi Bahnhof adalah stasiun kereta api, terus Hafen itu pelabuhan, Fluss itu sungai, Konzerthaus gedung konser, terus Rathaus balai kota, kalau Kirche itu gereja ya. Lalu untuk yang B merupakan transkrip dari audio sebelumnya. Ada kata baru di sini, Kunsthalle. Kunsthalle kira-kira apa, teman-teman? Yang B? Ya. Bukan. Kunsthalle. Oh. Kunsthalle itu galeri seni. Oh iya, gambarnya. Ya, Dekat danau. betul. Danaunya namanya Auster ya. Lalu itu bukan danau. Oh ya, danau itu kan bahasa Jermannya sea. Tapi itu disebutnya bukan danau, disebutnya Fluss atau sungai. Sungai Auster ya. Oh, plus ya. Ya. Lalu di sini ada kata-kata reh. Yang das hier rechts ist die Kunsthalle. Das ist ein Museum. Itu kira-kira artinya apa? Dekat. Reh itu artinya kanan. Karena Oh, bisa kita lihat di rah. Kalau Inggris rah, ini reh. iya, betul. Lalu kalau kiri itu links. Nah, kalau misalnya Minta lu tolong. ya, kenapa Intan? Boleh minta tolong ditulis di chat nggak, Pak? Oh, boleh. Un moment ya. Ini reh kanan, link kiri. Ini ya. Jadi ini untuk menunjukkan jalan. Lalu di sini ada yang menggunakan artikel bestimmte artikel dan unbestimmt. Bestimmter yang der, die, das. Kalau yang unbestimmt ein, eine gitu ya. Perbedaannya kalau yang der, die, das berarti sudah jelas. Maksudnya bisa didefinisikan. Orang tersebut juga tahu yang dia maksud. Sedangkan kalau yang unbestimmt itu yang masih belum jelas gitu. Jadi kayak masih apa ya, masih ngawang-ngawang gitu. Contohnya ini di Kunsthalle. Berarti kalimat lengkapnya und das hier rechts ist die Kunsthalle. Di sebelah kanan ini adalah galeri seni. Berarti di Kunsthalle-nya juga kan cuma satu. Jadi sudah pasti Kunsthalle itu yang dia maksud gitu kan. Lalu contoh lainnya di sini ada tulisan das ist ein Fluss. Ein Fluss-nya karena belum tahu mau nyebutnya tuh gimana. Maksudnya untuk menyebut Fluss-nya itu tidak menggunakan yang bestimmte karena belum tahu kira-kira Fluss-nya yang mana. Sama seperti yang eine Kirche. Eine Kirche kan kalau bentuk bestimmte-nya die Kirche, feminim. Tapi di sini dipakai eine Kirche. Sama, artikelnya feminim juga untuk
unbastimnya. Karena belum tahu Kirche-nya yang mana. Bisa kita lihat di gambar ada Kirche yang Saint Peter, ada Nikolai Kirche, terus ada juga yang Michaelis ya. Jadi kira-kira yang mana gerejanya kan belum diketahui. Seperti itu ya. Apa teman-teman mengerti maksud saya penjelasannya? Atau ada yang kurang jelas dari Ini penjelasan? pemahaman Kenapa? si sama flus sama artinya Beda, atau beda. kalau Ya, si kalau si itu danau, danau, kalau kalau flus flus sungai. Betul. Oke, lalu jadi singkatnya Bestimte dan unbestim itu kalau bestim itu bisa didefinisikan yang pokoknya sudah diketahui ya. Lalu bentuknya bestimte itu kan kalau singularnya der untuk maskulin, di untuk feminim, das untuk netral, di untuk plural. Kalau yang unbestim itu indefiniter. Berarti pembicaranya belum tahu sesuatu yang dibicarakannya. Contohnya kalau misalnya yang bentuk singularnya ein dan eine. Ein untuk yang maskulin, eine untuk feminim, lalu ada ein lagi buat netral. Jadi maskulin dan netral sama-sama ein. Lalu kalau yang feminim eine. Nah, di unbestimmte artikel ini tidak ada bentuk plural. Itu ya perbedaannya. Bisa dipahami? ini pemahaman untuk ngisi yang C ya, yang C, Pemahaman bukan. untuk misi yang bukan, tapi untuk yang di halaman 31 Oh. ya, kan materinya mengenai bestim dan unbestim. Oh, yang B ya. Iya. Bestingan. Betul. Untuk bestim dan unbestim, apa bisa dipahami penjelasannya? Ulang, Prof. Bestim dan Jadi kalau bestim itu yang der, di, das, lalu bentuk pluralnya adalah di, sedangkan yang unbestim itu bentuknya ein dan eine. Untuk maskulin dan netral bentuknya adalah ein, untuk feminim bentuknya eine. Lalu untuk plural dia tidak ada. Bisa dipahami? Minta tolong tulis. Ditulisin. Minta tolong tulis di chat. Oke, and momennya. Ini di
Ini adalah pengertiannya. Lalu contohnya. Bentuk testing. Ini bentuknya. Lalu misal contohnya. Ikut contohnya. Begitu ya. Boleh, silakan dipahami dulu. Lalu coba kerjakan ini ya. Bu, saya lagi di depan Polres, Bu. Break sebentar, maaf. Oke, Lagi crowded banget saya. iya. Silakan menyimak saja. Saat ini sedang
Di Kursbu halaman 30 ya. Teman-teman silakan catat dan jawab bentuk unbasting yang saya tulis ya di kolom chat. Saya izin ambil charger laptop dulu.
Oke, sudah selesai teman-teman. Kenapa Intan masih di mute? Intan, maaf suaranya nggak ada, cuman kayak dengung-dengung gitu. Mungkin boleh diketik di kolom chat. Oke. Bukan buat kalimat, cuman menyebutkan aja bentuk unbased team dan base teamnya apa. Kantong
Eh, kita menggunakan unbestimmte itu kalau kita tidak tahu eh, konteks jelasnya gitu. Saya seperti contoh yang tadi Kirsche itu kan kalau artikel bestimmte-nya di Kirsche. Lalu kalau dia unbestimmnya kan jadi eine Kirsche. Disebut eine Kirsche karena kita nggak tahu Kirsche mana yang dimaksud. Sedangkan kalau dia pakai yang di Kirsche, berarti sudah jelas, oh Kirsche-nya yang ini. Seperti itu ya. Tapi kalau untuk waktunya disesuaikan dengan konteks kalimatnya gitu dan konteks si pembicaranya ini. Gitu ya. Bisa dipahami? Oke, teman-teman lain sudah selesai mencatatnya? Tashkota apa ya? Kenapa? Tash, tash, Tasnya itu tas. Tas. Tasnya adalah tas. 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 Nah, untuk yang contoh saya berikan, bentuk unbestim sudah dijawab oleh Intan. Masih ada yang bentuk bestimternya belum dijawab. Silakan teman-teman jawab. Boleh langsung ngomong, boleh di reply di kolom chat. Eine Frau, die Frau. Die Frau. Di Frau, ya, betul. Lalu Ein Mädchen, die Mädchen. kurang tepat. Mädchen, Mädchen. Mädchen tuh di netral ya, das. Gimana? Ya, betul. Netral ya. Jadi das Mädchen. Lalu kalau yang Einmann, Ein Mann tuh di kah? bukan. Ya, das. Kenapa? Bukan das. Ini man, laki-laki. Der, betul. Seperti itu ya. Oke, kalau sudah semua kita lanjut ke buku kursbuh, balik lagi teman-teman. Ini ada di halaman 30 yang bagian C, melengkapi der, di, atau das. Sudah teman-teman kerjakan? Belum. Oke, kalau belum silakan dikerjakan dulu 5 menit ya. Nanti kalau selesainya lebih cepat, boleh langsung ini aja. Langsung raise hand.
Sudah, teman-teman? Oke. Bahas aja dulu. Ya, boleh. Nomor 2, Rathaus artikelnya adalah Dika. bukan. Soalnya kan ini berupa benda, tempat atau apa. Dia bisa masuk ke di, der, atau das tuh seperti apa gitu. Nah, kalau untuk ini tidak ada acuan pasti selain memang menghafalkan. Jadi yaitu menggunakan website yang saya berikan, nanti dicari masing-masing dan dihafalkannya dari situ. Karena kalau untuk mengidentifikasi yang benar-benar pastinya itu masih belum ada caranya gitu. Apa lihat percakapan di atas atau gimana? Itu juga bisa menjadi pilihan. Karena terkadang untuk di beberapa kata itu kita bisa lihat dari apa ya? Endungnya. Seperti contoh Rathaus, endung belakangnya adalah S, maka dia artikelnya das. Ya, tapi balik lagi tidak semuanya seperti itu, teman-teman. Gitu ya. Ini hanya untuk beberapa kata. Contoh lainnya Kunsthalle. Kunsthalle kira-kira apa? Di Kunsthalle. Di, betul ya. Lalu kalau misalnya Fluss, Das. der. Das. Lalu Dia bisa kalau- masuk dernya di mana? Kenapa? Pas dia masuk ke dernya di mana? Sungai. Sungai. Memang dari sananya artikelnya. Artikelnya memang seperti itu. Makanya tidak ada acuan pasti dia ini derdi atau das selain memang kita benar-benar menghafalkannya itu. Ya, cuman kan Tebak-tebak ya lebih buah ke manggis ini. benar memang lebih ke tebak-tebakan aja gitu ya. Gitu. Lalu der Fluss. Nah, kalau yang hotel kira-kira ininya artikelnya apa? Das, betul. Betul, das hotel ya. Lalu kalau yang Kirche? Kalau yang Kirche di, betul ya. Di Soalnya ada Kirche. di atas. Iya. Benar. Lalu kalau yang terakhir si itu apa? Danau Der. Der. Betul ya, teman-teman? Dersi. Iya, der si, betul. Oke. Jadi, apa? Kalau si itu artinya Danau. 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 Fluss itu sungai. danau. Si itu danau. Oke. Lalu ya ini kita lanjut ke halaman 31 ya teman-teman. Ini tentang unbestim dan bestim. Nah, terkait bestim dan unbestim, apakah sudah paham? Seperti contoh ini yang unbestim, Einhafen buat yang maskulin. Lalu ada ein Hotel buat netral. Lalu ada eine Straße buat yang feminim. Nah, lalu kalau untuk pluralnya, dia tidak ada der di dasnya. Dia langsung saja kata-katanya. Seperti contohnya sieve. Gitu ya. Oke. Lalu berarti kalau bentuk bestimnya, bentuk bestim dari Haven itu apa teman-teman? Ein. Bestimnya berarti der di dasnya. Kenapa Intan? Der. Der apa?
Der Hafen, betul ya, Der Hafen. Kalau untuk yang di sebelah sini, caranya bisa melihat ke yang unbestim. Di unbestim kan sudah ada ein dan eine-nya. Lalu sudah ada juga keterangannya dia maskulin, netral, atau feminim. Nah, itu nanti tinggal dirubah ke apa namanya? Ke bentuk bestim artikelnya ya. Seperti contohnya ya Der Hafen. Lalu kalau hotel berarti jadinya di hotel bukan Das Hotel. Jadinya Das Hotel ya. Ya. Nah, lalu ini contohnya lagi bisa kita lihat kalau unbestim itu Das ist ein Hotel. Itu adalah hotel. Hotel yang mana kita nggak tahu. Nah, tapi kalau yang di bestimternya Das Hotel heißt Alster. Hotel itu namanya Alster. Jadi Hotel Alster ya. Itu perbedaannya. Kalau yang bestimte sudah jelas, sudah tahu. Kalau yang unbestimnya yang belum jelasnya. Cuman ya intinya itu hotel apa kita nggak tahu. Terus kalau yang bestimternya, oh hotelnya Hotel Alster. Seperti itu ya. Lalu selanjutnya untuk yang Strasse heißt Muller Strasse ini apa artikelnya? Di. Betul ya, di. Sama perbedaannya lagi kalau unbestim, das ist eine Straße, ini adalah sebuah jalan. Jalan mana, jalan apa, tidak diketahui. Tapi kalau yang bestimternya, di Straße heißt Muller Straße. Jadi jalanannya namanya Muller Straße gitu ya. Nah, lalu kalau yang pluralnya berarti kalau bestimternya jadi apa? Jadi di, betul ya. Karena selalu kalau plural dari bestimter artikel adalah di. Oke. Yang B sekarang bisa langsung kita jawab. Oke. Nomor 2 dulu ya. Das ist eine. ein oder eine? Ein. Ein, betul ya. Ein. Richtig. Oke, kalau yang sampingnya pung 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 Bahnhof heißt Hamburg Altona. Der. Betul ya. Betul. Terus nomor 3-nya das ist pung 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 Brücke. Brücke itu jembatan. Eine. Betul, eine. Lalu sebelahnya pung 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 Brücke heißt Kolbrandbrücke itu apa? Das. Tadi unbestimnya adalah eine, berarti dia termasuk maskulin, netral, oder feminim? Netral. Masuknya ke feminim. Ke feminim ya, karena eine. Balik lagi lihat di kolom atas. Jadi di Brücke ya. Oke, yang terakhir ini adalah bentuk plural. Tadi kalau untuk unbestim dia tidak ada plural. Jadi tetap saja ditulis gitu ya. Jadi ini tetap jawabannya Dasin Hauser. Hauser gitu, Hauser. Nggak pakai der di das, nggak pakai eine gitu ya. Jadi langsung depannya juga hasilnya kosong. Iya. Depannya kosong. Jadi hanya Dasin Hauser. Iya. Hauser. Iya.
out. Oke, lalu yang sampingnya Hauser sind 200 Jahre alt. Plural kan di Ya, betul. Plural jadinya di ya. Di Hauser. Oke. Richtig. Yang sekarang C. Contoh. Das ist ein Cafe. Nomor 1. Lalu kalau misalnya yang nomor 2 itu das ist ein Kirche. Kirche berarti ein atau eine. Kalau Kirche Ein. Tadi artikelnya adalah di. Kalau di berarti bentuknya ini jadi eine ya, teman-teman. Das ist eine Kirche. Das ist eine Kirche, richtig. Oke. Lalu yang nomor 3. Dari gambar ini ya, das ist ein Turm. Gambar. Kenapa? Gambar patung. Patung berarti kira-kira apa tempatnya? Kunsthalle. Di Kunsthalle ya, betul. Nah, Kunsthalle kira-kira dia die oder das? Das Kunsthalle. Eine, karena dia artikelnya dia. Das ist eine Kunsthalle. Oke. Untuk nomor 4 apa? Kino. Kino berarti kalimatnya jadi Das ist ein Kino. betul. Das ist ein Kino ya. Karena dia artikelnya das. Oke, nomor 5. Das ist ein Tersisa Turm sama hotel. Turm. Turm. Turm adalah menara. Turm itu Das menara, jadi das ist ein Turm. betul. Das ist ein Turm ya. Lalu yang terakhir berarti hotel. Jadi das ist eine oder ein. Eine. Artikel hotel adalah das. Berarti dia netral, jadinya bukan, karena dia netral jadinya dia ein, bentuk unbestimnya ya. Das ist ein Hotel. Oke. Oh, tadi yang gereja eine apa N sama yang Turm. Kunsthalle. Oh, Kunsthalle. Untuk yang Ya, gereja. Kirche itu eine, Kunsthalle juga eine. Lalu untuk yang kino itu ein, Turm juga ein, hotel juga ein.
Jadi yang eine hanya nomor 2 dan 3 ya. Oke, apa bisa dipahami teman-teman? Ada pertanyaan? Kalau tidak ada pertanyaan, kita lanjut ke Huren. Huren halaman 31 bagian 5A. Ini adalah menentukan kira-kira kata-katanya nanti yang disebut panjang atau pendek. Kalau misalnya panjang, itu diberikan tanda underscore ya. Underscore. Tapi kalau misalnya pendek, diberikan pung atau titik ya. Oke, kita dengerin. Sebentar. Oke, silakan Intan. A oder A. Alt. Ja. Hafen. Star. Lang. Fahren. Mann. I oder Ä. 10. Weg. See. Gern. 11. Herr. Sehr. I oder I. Schiff. Mitte. 7. Kirche. Wie. Bitte. Hier. U oder O. Hoch. Kosten. Von. Pro. Sonntag. Ort. Montag. U oder U. Fluss. Gut. Turm. Zug. Stunde. Buch. Fußball. Oke. Satu kali lagi atau cukup? Ini tuh per kata-katanya mana yang titik, mana yang Underscore. gitu. Iya, Underscore lihat gitu ya. iya. Satu kali lagi. Kayak yang A atas itu kan A titik, yang jar garis. Jadi masing-masing tuh harus Iya, harus ditandai A-nya apakah A titik atau A garis ya. Ditandai berdasarkan tadi audionya apakah dia panjang atau pendek ya. Saya ulangi satu kali lagi. Ya. Oke. A oder A. Alt. Ja. Hafen. Star. Lang. Fahren. Mann. E oder Ä. 10. Weg. See. Gern. 11. Herr. Sehr. I oder I. Schiff. Mitte. 7. Kirche. Wie. Bitte. Hier. Oder O. Hoch. Kosten. Von. Pro. Sonntag. Ort.
Montag. U oder U. Fluss. Gut. Turm. Zug. Stunde. Buch. Fußball. Oke. Sudah jelas? Atau satu kali lagi? Nyalain lah. Gimana? Udah, Frau. Sudah? Oke. Un moment. Jadi untuk yang panjang pendeknya itu ada apa aja, teman-teman? Yang A, Ya, yang A. Jar kan panjang, Haven panjang, Star panjang, Lang titik, Paven panjang, Man titik, Betul. Lalu kalau yang E, Zen panjang, Wake panjang, Si panjang, Gen panjang, F titik, Her titik, Share titik. untuk yang ger itu titik, untuk yang ser justru yang panjang. Oke. Lalu kalau yang I, Kir titik, Mi titik, Sieben panjang, Hirsche panjang, Wi titik, Gite titik, Here panjang. Kirsche dan Wi terbalik, Kirsche titik, Wi panjang. Wi panjang, Ya. Lalu kalau yang O, Kos titik, Kosten titik, Kon titik, Pro titik, Sontak panjang, Ot panjang, Montak panjang. Ho panjang, Kosten titik, Font titik, Pro panjang, Sontak titik, Or titik, Montak panjang. Oke. Kalau yang U, Terus titik, Gut titik, Tum titik, Sub titik, Stunde panjang, Buh titik, Futbah titik. Flus titik, Gut panjang, Turm titik, Zug panjang, Stunde titik, Buh dan Fußball panjang. Oke. Kalau sudah kita lanjut ke Buh ya, teman-teman. Apa ada pertanyaan? Silakan buka Ubungsbuh halaman 30.
Boleh dikerjakan yang 1A. Oke. Intan baru kembali. Sekarang sudah di buku Ubungsbu halaman 30. Mengerjakan yang 1A ya.
Kalau mentions skip tadi apa? Sama zoom artinya. Oke, Mention. mention. Sebentar saya baca dulu. Mentions apa? Sanatorium. Mention. Juga itu kereta api. Terus kalau stad itu kota, mention itu orang. Mention orang. Kalau skip Ship itu kapal. apa? Iya. State kota ya berarti. Kenapa? State kota berarti ya. Iya. State kota, mention orang, ship kapal.
Oke, sudah. Ini karena waktu kita tinggal 5 menit, nanti mengerjakan mandiri dulu ya teman-teman sampai halaman 32 yang C. Untuk yang ada lambang seperti volume itu, yang 2A, 2B, itu nanti di skip dulu nggak apa-apa. Dikerjakan yang nggak ada audionya dulu ya. Oke. Bisa kita bahas yang halaman 30. Bahas bersama aja. Nah, nomor 1. Jadi, apa kira-kira jawabannya? Der Hafen. Oh, der Hafen. Ja. Der Hafen ist sehr wichtig. Pro Jahr kommen 6.000 setiap tahun datang 6.000. Mention? Bukan. Schiffe 6.000 kapal karena Hafen adalah pelabuhan. Oke, Schiffe, benar. Ya, lalu der Fluss in Bremen heißt Weser. Ya, supaya di Bremen namanya Weser. Lalu kalau yang B, das ist der Bahnhof von Bremen. Täglich fahren 530 Zug. juga betul. Nach Hamburg, München und in andere. Und in andere Stede. ya, Städte, betul. Hier arbeiten, Mention. ya, hier arbeiten 53 Menschen ya. Ya, Rizky. Untuk yang selanjutnya kita akan bahas besok ya, teman-teman. Dikerjakan sampai halaman 32 yang bagian C. Kalau ada audionya boleh di-skip dulu aja. Oke, untuk pembelajaran hari ini apakah ada yang ingin ditanyakan? Besok dipikirkan dulu apa yang mau ditanya. Mau dipelajarin lagi tuh. Ya kan ya, Puyeng ya, pikir dulu apa yang mau ditanya. Oke, kalau gitu kelas hari ini saya akhiri ya, teman-teman. Vielen Dank für heute und bis morgen ya. Tschüss. Tschüss. Bitte.